Selamat pagi dan salam sejahtera. Oke, untuk subjek OUMH 1603 nih, kemahiran belajar untuk abad ke-21, saya memilih tajuk pemanasan global, punca, kesan, dan penyelesaian. Oke, nama saya Brian Noel Martin. Saya pelajar ambilan September 2024. Oke, kita akan tengok. Oke, yang pertama, apakah itu pemanasan global? Oke, pemanasan global ini ialah peningkatan suhu purata bumi akibat pelepasan gas rumah hijau seperti CO2 lah, karbon dioksida, dan metana yang memerangkap haba di atmosfera. Oke, aktiviti manusia seperti pembakaran bahan api fosil dan penebangan hutan adalah punca utama fenomena ini. Oke, kita akan tengok kepada puncak-puncak pemanasan global. Oke, yang pertama adalah pembakaran bahan api fosil, kedua penebangan hutan, dan ketiga adalah pertanian. Oke, jadi kita tengok pembakaran bahan api fosil nih. Oke, pembakaran bahan api fosil nih adalah dari loji tenaga, kendaraan, dan industri yang melepaskan CO2 yaitu karbon dioksida lah ke atmosfera. Yang penebangan hutan adalah akibat pembalakan. Oke, jadi pembalakan ini dia mengurangkan oksigen lah. Sebab seperti yang kita tahu, pokok ini dia menghasilkan oksigen. Oke, yang ketiga adalah pertanian. Oke, dari pertanian ini adalah dari ternakan dan penggunaan baja yang menghasilkan gas metana dan nitrus oksida. Oke. Oke, kita akan tengok kepada kesan pemanasan global. Oke, yang pertama adalah peningkatan suhu dan gelombang haba. Oke. Kedua adalah pencairan ais di kutub yang menyebabkan paras laut meningkat. Oke, seperti yang kita tengok daripada gambar aja ini. Oke, jadi haba akan diserap dan suhu akan meningkatlah, ya begitu. Yang ketiga adalah fenomena cuaca ekstrim seperti ribut taufan, banjir, dan kemarau dia lebih kerap. Oke, yang pertama macam kita tengok di gambar aja itu. Oke, seperti taufan, banjir, dan kemarau. Oke, jadi kalau kita tengok daripada gambar-gambar ini, kita boleh tengok dia berpunca daripada yang macam tadilah pembalakan, pertanian, dan pelepasan gas. Oke. Oke, yang keempat adalah ancaman kepada biodiversity. Oke, jadi inilah seperti perubahan struktur bumi. Ini ancaman kepada yang kedua adalah pencemaran lah. Pencemaran ketiga adalah species over exploitation. Jadi maknanya ikan semua sudah habislah kalau di laut. Tidak habis, cuma terlebih mengambillah di laut. Kalau yang ada kecil-kecil masih lagi dia ambil. Jadi kekurangan spesies lah. Yang keempat adalah climate change. Ini semua kita tahu lah. Yang kelima adalah invasive species dan penyakit. Oke. Oke, kita akan tengok kepada seterusnya. Oke, seterusnya adalah kesan-kesan dia kepada kita lah manusia. Jadi kalau kita tengok di sini, oke. Jadi kalau kita tengok kesan kepada manusia, pertama adalah resiko kesehatan seperti penyakit berkaitan haba dan penyebaran penyakit. Jadi senanglah dapat penyakit. Kedua adalah kekurangan makanan dan air sebab kemarau yang menjejaskan hasil tanaman kita. Oke, yang ketiga adalah pemindahan penduduk ataupun community terpaksa berpindah akibat bencana alam, akibat daripada contohnya pembalakan lah tadi. Oke, dan keempat adalah kesan ekonomi. Oke, jadi kerugian harta benda dan kos pembaikan infrastruktur. Oke, jadi empat nih adalah kesan kepada kita lah semua manusia. Oke,
Jadi kita akan beralih kepada penyelesaian untuk mengatasi pemanasan global nih lah. Oke, yang pertama adalah kita perlu mengurangkan pelepasan. Oke, jadi beralih kepada tenaga yang boleh diperbaharui seperti solar dan angin. Nah, jadi yang macam sekarang modern sudahlah, kita guna solar sudah kan. Oke, jadi banyak sudah guna solar sekarang, tidak lagi guna elektrik. Oke, yang kedua adalah kecekapan tenaga. Oke, jadi kita akan guna peralatan yang menjiwatkan tenaga. Oke, jadi kalau contoh peralatan-peralatan sekarang dia ada label tenaga lah. Oke, yang seterusnya adalah, oke ini paling penting, penanaman semula hutan. Oke, jadi kita perlu menanam baliklah pokok untuk menyerap karbon dioksida tuh. Oke, ini yang last. Ini last. Jadi kerjasama global. Oke, jadi kerjasama global nih dia menyokong perjanjian antara bangsa seperti perjanjian Paris. Oke, jadi ini adalah 5 elemen lah untuk Paris Agreement. Jadi kita perlu ikut nih lah. Kalau kita mau kita punya bumi ini sehat. Oke, jadi untuk peranan individu ya, ini adalah untuk kita punya kesadaran diri lah. Oke, jadi tindakan pribadi kita perlu kurangkan penggunaan tenaga, kitar semula dan kurangkan sisa. Kedua adalah gunakan pengangkutan awam ataupun berkongsi kendaraan lah. Jangan terlampau guna kereta. Itu adalah tindakan kita lah untuk menyelamatkan bumi. Oke, yang ketiga adalah sokongan dasar yang mengurangkan pelepasan karbon. Oke, untuk usaha community pula kita perlu sertai program pemeliharaan dan alam sekitar di peringkat tempatan. Oke, kita akan beralih kepada kesimpulan. Oke, kesimpulannya adalah pemanasan global ialah satu cabaran besar yang memberi kesan kepada alam sekitar dan kehidupan manusia. Namun, dengan tindakan bersama mengurangkan pelepasan gas rumah hijau, beralih kepada tenaga boleh diperbaharui dan menyokong usaha pemeliharaan, kita dapat mengurangkan kesannya. Setiap individu memainkan peranan penting dalam memastikan masa depan yang lebih selamat dan lestari untuk generasi akan datang. Jadi kita mesti ambil langkah yang kecil, bermakna, dan sebarkan kesadaran untuk melindungi bumi kita. Oke, itu saja untuk saya. Itu saja dari saya lah. Oke, sekian. Terima kasih.